Laithangnai salo kisasuk themrang rok bai swbai sukrub khlaijakmani dalbidal nok nukhung. Abo hai kheno thwinai Susanto Debbarmani nukhungni bororokno nainani bagwi thangkha BJP mondol achukphang Tapos Das, Sipaijala committee ni achukphang Kanuraj Debbarma tei Sopon Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aswk abo ekho kumui. Tei kisa. A salo kwcham mondol achukphangni mafia rok bai nok nukhung swbai sukrub tei chopropjakmani patimungno nainani bagwi thangkha kwtal mondol achukphang Tapos Das. A salo butok khlaijakmani tei bike malkhungrok soksawi rwjakmani koktwma. Abo hai patimung patiwi tongmani nugwi tongmani yagulo bo mondolni bwkhak tei mungsa chubachu manya hwnwi kwtal achukphang Tapos Dasno sawi khwna rwkha amchaini lukurok. Patimung Chorilam Puskarbari amchaio. A salo mondol achukphang Tapos Das patimungo kwrwngjak tongnairokno chaitugwi naitugwi borokni sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwibo sakha. সুধান্ত দেববর্মা আমাদের এই চরিলাম মণ্ডলের 2017 থেকে যে জনজাতি মোর্চার সভাপতি ছিলেন, ওনার বাড়িতে আমি আসি নববর্ষের প্রথম দিনে। তো আজকে উনি আমাদের মধ্যে নেই। গত এক বছর আগে ওনার এক হার্ট অ্যাটাকে উনি মারা যান। তো আমি নববর্ষের প্রথম দিনে ওনার বাড়িতে আসি, ওনার পরিবারের খোঁজ খবর নেই। ওনার একটা 3 বছরের একটা মেয়েও আছে। তো আগামী দিন পার্টি ওনার পরিবারের পাশে থাকবে, এই আশ্বাসটুকু আমি দেই এবং পরিবারের বাকিদের খোঁজ খবর নেই আমি। ঠিকই আছে, বাট এখন তো ও নেই। তো ওই ইনকাম করতো ওর পরিবারের, ওর মিসেস আর ওর একটা বাচ্চা আছে 3 বছরের। তো সরকারি সুযোগ সুবিধা আসলে আমরা চেষ্টা করব ওর পরিবারে, ওর মিসেসের জন্য, ওর বাচ্চার জন্য আমরা কিছু করার জন্য। আমি আমাদের বিএসি চেয়ারম্যান জাকুলু দেববর্মার সঙ্গে আমার কথা হয়েছে। তো at least at present আমরা একটা ওনাকে, ওদের পরিবারে একটা বেনিফিশিয়ারি দিচ্ছি আমরা। আর ডকুমেন্টসগুলি সবগুলি হয়তো ক্লিয়ার নেই। ওর ডেথ সার্টিফিকেট, এগুলি রেডি করার জন্য আমি বলেছি, ঠিক আছে? ওই ম্যারেজ সার্টিফিকেটও নেই, তো ওগুলি রেডি করার পরে আমরা দেখছি আমরা কি ব্যবস্থা করতে পারি। আমরা করব, এই পরিবারের জন্য আমরা করব। Abono karwibo a salo 2017 bisio thwinai Susanto Debbarmani nukhungni bororokno thangwi naikha kwtal mondol achukphang Tapos Das. Tei phainai salo haphangni bwkhaktwi mungsaswk chubachu sokpaikha hwnkhe Susanto Debbarmani nukhungni bororokno chubachu khlainai hwnwibo sakha. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.